lapen kongchum bang dola Kai bomay. Sotok biarong along kepatua Surujo Ingti Memorial T10 Cricket Tournament labangso keceng nilipen bang Arbianglong District along Bangali Somas Ameipu Situ Kantonat Loksotok bi arong kapatua klamalong kecengsi Surujo Ingti amen pen ibi pon T10 Cricket Tournament labangso ibi pon isi dak akemang pon bang lahelo dak aloma hawar adungarai kadu kabe hawar tum pithurmio sumar tum han ansuse kepathua nat kepachihungji lampar stame inut bahani angsong angdeng kepali dun thekji phansi labangso tournament bang bipon lo lapen labangso tournament bang ke chunpon pemiji pusining ke thepon lo atema labangso dak kepatir pipon loksotok bi youth club hin pen kepatir pipon alang litum mesen pen klempon bom lo lapen labangso tournament long teaming koi sosechat atim doji pusipu lasi non pini pen cengpon lo laso labangso ke cengpon along bangke nilihin pen labangso tournament opening dun long bangke nilihin pen ning sampik lo lapen isi ining karong bang lehen lo je Surujo Ingti kagli tang Surujo Ingti phan maduta chinia bang awedat tahai tengni buk tahai sitame labangso tournament ke bipon bangke uthot rar phan je ke pachini pon je Surujo Ingti dak loksotok biarong pen inut kapathuanat aning ke hangnai bangku lase labangso amen pen labangso tournament bang bipon long abangke nilihin pen taning sampik lo lapen ladak loksotok bi youth club atum bhansta men nilihin pen suri akacaru pajir lo atema la alang litum kacipat dukon pen ajok labangso tournament bang bipon long lo lapen kaduk be phanta kacerap cetu dunji phanse nilihin pen chuning rilo